fasilitas pelayanan kesehatan untuk sementara ini tidak meresepkan obat-obat atau memberikan obat-obat dalam bentuk sediaan cair atau sirup sampai hasil penelusuran dan penelitian tuntas. Karena kan saya juga punya anak kecil, masih 2 tahun. Kalau emang itu berakibat fatal untuk kondisi anak, lebih baik di stop. Ya, saya sih ingin dari pihak pemerintah agar lebih spesifik lagi supaya tidak ada kerancuan, supaya tidak ada keraguan daripada baik kami sebagai pedagang maupun para konsumen. Jadi jenis-jenis apa saja yang memang dilarang atau untuk sementara ini di stop.